Titi pa Maroi hai. A dam dam a min ne. Tulai chu sin le ṭuon, thawl hram thawl nem, phawi favang buat an le an zawm mi le na. A hung dak man a, a hung in aw man khawmin ka um ta naw a. A tawk po ni le, ui voi dei ni dei yil ta ni ti le ba. Vawisun chu ro ching sin le ṭuon thaw thei hlak an hlik naw a. Chawmkhat ve va dak vut dan ni ka tang a hi. Ka la hung in aw vut cheu a nih. Tulai chu ro hi a man nawl a na hi nga hin le. Ni ruk ni sari ding hel an te, Santen in voi ang a nga che te hmerin a thaw a. Che he hu sien la, ni khat ni hni sur sien la. Ni sa nawk, ni sa sa nawk a lel sien a ṭha dan a hlak, ei thu hlak ni lo. A tlang a mawl a zawr el an ta, mim kei in chim an ti, tui len an ti. Thawk dawng a um. Ieng po khawm ni sien la, ieng te thaw thei hlak an naw a. Pathien thu thaw a na. Vawisun chu nuoma ina um ṭawk ṭawk el nekin ka ta. Nga hi. YouTube te te en inla, ni tawi inla ka ta nga hi. Na ke khan YouTube ka en en an le, ni dang laia upa han a ni hril rawp, sakei insuol chanchin, sakei chanchin dam a ni hril rawp hai kha ka hriet dawk a. Chawmkhat la zuk en vaw dei to. A hi te em a nan le, a bau a, bau a ka he hul ta, insuol dan ro ni ti. Ieng lung am a ni nei an zuk en si nei ti. These big cats are more than just predators. They are fierce fighters with a courage and strength that know no bounds. In the vast savannas and dense jungles, their days are filled with thrilling hunts and epic battles for survival. Lion, the ultimate survivor and top predator of the savannah. The great fighters with a ferocity and power that can strike fear into anyone who dares to confront it. While lions reign supreme in the African savannah, there are other powerful big cats that rule the dense jungles and grasslands of Asia. Tiger, the top predator, with a fierce and majestic presence, is a formidable hunter, capable of taking down prey that are many times its own size. But which of these mighty beasts deserves to be called the true king of the jungle? Is it the lion, with its commanding presence and powerful roar? Or is it the tiger, with its agility and strength? Kha chen ei zuk en a khan, sakei chi hni ei hmu a, chi khat kha sakei bak nei ei ni ti, ei ti hai a na. Chi khat ruok kha chu sakei pui, sakei lien, sakei pangngai, sakei tak tak ei ti hai khan na. Sakei hi inma lai upa han hril ang thiemin, tulai hin a thiem hai khawm an hung hril nawk a. Nuom lai zanga ram hnuoia hi, a sel a hlo el a intap vel ni lo, umzie nei dema, umzie nei taka Pathienin a siem an na mi. Sakei hin sungkuo ang thiem an nei hlak a, sakei bak nei hi chu a sungkuo, a sungkuo a um an na. A chal lienin khat amanih, hni amanih an awp a, ram awp chin an nei a. Chu ram china chun, sakei dang, sakei ram dang mi sakei hai dam am naw le, sakei bak nei a pui le a rawi te si hai rawi hung sukna ding hai dam kha a chal lien hin a veng hi ma. Fak le dawn zawng sa se, sa man ti hai vel hi chu nupui ruol hin an thaw hlak a na mi. Sakei bak nei a chal lien hin chu sa se bek bek lo. A sa lien, a nupui ruol an inse hlum thei naw hai an thaw fuk tak an le, a va se pek le ba. Chu bak chu ama hi chu chu a sungkuo a ram venghim hi a thaw a mi. Tu khawm pun ei zuk hmu kha te nam. Chun sakeibaknei ei ta chu, a pui hin chu bak nei hliek lo an nih. Ieng anga lien le tar khawm ni hai sien, naupa khawm ni hai sien. A pui hin chu bak nei lo, a chal le le hin bak a nei a. Chuonga chu sakei hi umzie nei taka lo um an na. Lungsiet an um an um a nih, ei ngaituo hiengin sahrang, salien, saropui ei ta chu. Sakeibaknei chal hin a sungkuo awp a. Saphaiin pride, pride an ti hi, pride of lion an ti hi. Sakeibaknei sungkuo hrilna ang a na. A chal lienna kei vai hril angin a chal lien pakhat amanih pahni amanih, a kar insuk le pathum amanih hin an awp de a, sung khat hi an awp a. Hienga chu um an na. A chalhai khan hung tar tak an leh, a chal dang, ram dang chalhai khan, ram danga a chal a ruol thar hung suok peihai khan ram awp ding an zawng nawk a, sungkuo awp ding an zawng a. Chuong hun a tak an le chun an va cho a, mi ram an va fe, an va insuolpui. An va hne chun, a chal lienhai an va hne chun, an rawi le sihai po khan nuhmeihai khan inchu pek a, an sungkuo kha. Kha a chal lien an inhne pa in naute a lo neihai khan se hlum pek vawng a, naute thar an nin an nei nawk a. Hienga chu mi sungkuo inchupuia um hlak an na. An dam sung ni po po hin suolnan hun an hmang a, invengnan, an thi ni chen khawm insuolnan hun an hmang a. Hienga hi saropui ramhnuoi lalpa, ramsahai po po laia zat insang tak ei ti angin an um a chu. An hringnun hi en inla, lungsiet an um an umna khawm a um an te. A hi laia hi chu a le ka zuk hmu dan chun sakei le hin an suol an hoi a hi. Ka zuk en nawk ei to. An suol an nih, sakei le sakeibaknei an suol an nih. Voi khat la zuk en nawk ei te lan thawk hin. Deserves to be called the true king of the jungle. Is it the lion with its commanding presence and powerful roar? Or is it the tiger with its agility and strength? Ka te zawk e, la to ta um. La to ta um, la to ta um. A sakeibaknei hin a sakei hang bo ang thawm a sa na hi. Ka ring dan chun a hnung tienga hi laia a nuhmeihai rawi hi sakei hin nin chupui a ti tieng thim a, a hawphur a, hazat a, a sakei hi va thaw ni dem ti um ta ni. Zuk en nawk ei to le sakeibak in ma lai khan upahai rawi khan sakeibaknei chu zat insang tak a na, sakei na dep thei naw. Sakei dep zat dan naw an ti rawp a chu. An hriet suol thim khawm an el thei a nih, la zuk en thim, la zuk en nawk reng reng ei tih. Commanding presence and powerful roar, or is it the tiger with its agility and strength? It's time to settle this. Ka hmu dan chun chu a sakeibaknei hin a sakei hi a hne naw an ti. Hi laia an lang dan hin chu. En inla hi, sakeibaknei hin ka hei thaw a ta. En ta um e. Commanding presence and powerful. A khi, a khi, en ro. Sakei hian a ben thluk nawk dan te nam. Roar, or is it the tiger with its A bo de, a bo de, a bo de. A hnuk hrui chip tan pek dan ro te nam. A umzie tak chu, a sakeibaknei hin, nang hi da ka rama hung a min le. Ka rawihai nin chupui dan ro ni. Khawm e ta zuk thaw der an ruo na chu sakei hin ka chai aw, ka ṭi ding che ni sawn a me. Zau kawnga ni sawn, a ngamin an le hung rawt a, a kut a chil a bo anga hi lo thawn te nam. En ta ru nam sakeibaknei bing. Its commanding presence and powerful A khien ro, a khi. Roar, A khien ro. Or is it the tiger? Sakeibaknei hieng ang bo kha, a sakei hin chi te a lo hlem anga hi. A hmai khang a nghei te rep tak hieng a hi. A nghei te rep hi ben a hut a thaw anga hi. A ben thluk el an te nam. A sakeibaknei khawm hin ka te zuk en le zuk hnawt hmang el da kan rawn le. Ka te ni ben ni la ni a ti ni nga ti an ta ro. With its agility and strength. It's time to La to ta um, la to ta um. Thil indikna um a ni lai hin khat chu. Hi sakeibaknei puihai hni hin hmu. Hi hin ro a puihai hni. An pasal, an lalpa hi an san dam a ni ka sawn an, an san nawn te nam, en ta ru nam. Na to ri, ieng am a ni hril nuom an. Hoi! Hoi! Le, ka sawk an rawk an le. Tu mi na. Ieng a ni. I ṭawng an hre naw e, i rawl kha i rawk ve la, ieng ti an hre thei naw. Ka ning ka nang an intel i. A to ro ka computer hi. A battery an hnuoi thim a, ka zuk inbuk nawk a nih. A chu ei hril lai khan le sakeibaknei hian ta ru nam hi. Hi, nupui hi sakeibaknei pahni a hme a thai kem le a thaipui nu te te man ni khawm ka hriet ni. En, le en ṭha nawk ei ti phut tharin le en dim ta um. Hai lan thawk hin zuk en nawk ei ti. Hai lan thawk hin en ei ti. Commanding presence and powerful roar? Or is it the tiger with its agility En ta ro, en ta ro, khi, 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 khi. Hi mihriem nu hin ta ru nam hi sakeibaknei nupui nu hin le. A ruolpa hi, a pasal hi sakeiin a se a, a thin nel, bun chila chi lel lai tak hin. A sakei hi a va san dam a ni ka sawn an le. A sakei va san loin a mihriem pa ka lak kara tai tawm gu se pek an te nam. Thawk thawng lam a um. An hai sat a ni ti, zu hak va an hai sat an tiang thim an ti. Ille a pasal en ta um e he lai, i lai en ro, en ro. Presence and powerful roar? Or is it the A pasal min an baw deng a hi. En ta ru nam e. A pasal se tu hi va se ding ti lo hi la le. Mi buoi lai lai a pasal ka lak kara lu thuna mi ba hra hi ngai a va hap. Hra hap a va hap an te nam. Nang a ti o, a tai tawm u se koi el dam. A sakeibaknei hi ni lang chu chu chu. Zawng sen, ieng dam in suol buoi lai lai an le. Ka tai tawm u ieng dam hra hap a lo hap am a, sakei va se ta ru nam. An hai sat, i du hmu naw ti ni tia, bak rau a rau zat an te nam. Ieng ro ieng rai re lam an ni ta khawm ka hriet ta naw e, ro le rang a tam a nih. Or is it the tiger with its agility and strength? En ta um e, a hak por zat. Nau chu i hau dan kha. Tai tawm u pi kha va se phit dawr i ta a ching dingin ni ta kha. E ha. It's time to settle the score once and for all. Ana chu an lang dan a khan chu, a sakeibaknei khawm kha chuonga, a zuk thil ding, a zuk nal ding pa chu an hi. A hrat hrim hrim a na ma chu. A hrat a, a bak hin, hi laia bak hin, sakei hne ngai hawt, sakei kut tina ngai hawtna hai kha iemani zat a lo veng a bak hin. Chuonga a vun a sa bawk. Chuonga zuk thiel ding amani zuk in ung el ding chi ni lo. En ta ro, pang zat lam a um. Ieng po khawm ni sien la. Hoi! Ka ning ka nangin intel e, tu min le. I ṭawng an hre naw, i rawl kha i rawk ve lai, lap ve lai, ieng te hriet thei an nawh. An i be nuom in a le ṭha te te ṭawng ta ru nam en le. A ke le lan be de ba de YouTube en ka nih. YouTube en ka nih, YouTube react thaw ka nih. A ke le lan be de ma ni. A kha chen kha ni phawt daw chen le, an ni chawk ve la nga hi. Ieng te khawm ret ret a thawna thei a um ni. Ka sawk he a puk in ro le la ni rawk a na. Ieng am a ni hriet a ni vawisun hin. Subscribe kha lo thaw unla, like kha lo thaw unla, share kha thaw unla, comment kha thaw unla. Thaw thei po po kha. A hma te min tawl lel ro, a kar insuk le ka hung thaw lep dan hieng hin. Video react dinga in lunga in nei thim dam a um a na lo nung thawn inla. Hienga um chu ei thaw thei pei a nih. Ṭha te tein lo um inla. Insuol inhal thaw naw unla. Zu le sa chen naw unla. A kar insuk le ka hung nuok lep ding cheu a nih. Mangṭha phawt ro e. Ei ti dan ang thim la zuk ti nawk ka ti. Mangṭha ro o.